I lecimy z drugą walką K1 60 kg. Marek Franek, Kaczmarek Krym kontra Grzegorz Czajkowski, Olympus Fight Club. Panowie w podobnym wieku, podobna waga, ale wzrost na korzyść Marka Franka. Myślę, że to nie wyjdzie poza pierwszą rundę. No zobaczymy, to jest bardzo możliwe. Na pewno, znaczy może nie na pewno, ale Rozpoczynamy. zaraz Odwrotna pozycja Marka Franka. On chce wchodzić w bijatykę, żółte spodenki, zielone. Oj, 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 nie czuje dystansu, pośliznął się Marek Franek. Backfist, trafił Marek. Grzesiu bardzo spokojnie. Tutaj Tak, świetny frontal. poczęstował frontkickiem. Marek jeszcze tak nie czuje tego pojedynku, a Grzegorz tak bardzo technicznie wyczekuje. Tak, my tutaj mamy również za swoimi plecami. Kapitalne wycięcie. I będzie liczony? Nie. Za duży swoimi doping. plecami Tak. mamy kibiców Grzesia Czajkowskiego, którzy trochę, powiedzmy, przeszkadzają nam w pracy, bo bardzo głośno dopingują swojego Trafił zawodnika. prawy i czy pójdzie za ciosem, jest bardzo bliski liczenia. Marek Franek nam tutaj pływa. Oj, zaraz będzie liczenie. Ten high kick, Grzesiu obok głowy. widać, że bardzo dobrze się bawi dzisiaj. Tak. Ale widać tą różnicę doświadczenia. Ale kopnięcie. No Marek wychodzi na typową solóweczkę, a Grzegorz ma jednak gameplan i to widać. Zamknięty na siatce, ale to nie jest knockdown, to nie będzie Nie, liczenie. nie, tu chyba było jakieś pociągnięcie. Tak, haczenie takie nawet można powiedzieć. Czy widziałeś 40. w ogóle po stronie Marka jakiekolwiek kopnięcie? Nie. No on miał walki w boksie, więc on typowo chce wymieniać, wiesz, jakby Tak, samą ale- pięściarstwo. Myślę, że w tym... Wow. Wow. Oj, to jest kapitalny Jeśli on knockdown. potem wstanie i Stał. będzie się dalej bił, to szanuję. Tak, wróci. No Marek mi się wydaje charakternie powróci do tego pojedynku. Jest gotowy, ale to się może zaraz zakończyć. 15 sekund zakończenia rundy numer 1. Czy Grzegorz Czajkowski pójdzie za ciosem? Czy przetrwa to Marek? Próba backfista, aj trafił, ale odpowiedział również jego rywal. Poluje na te backfisty, a będzie koniec rundy. Tak. Bardzo dobra runda w wykonaniu Grzesia. Ale to jest Czajkowskiego. 10-8 dla Grzegorza Czajkowskiego przez te liczenie, prawda? Bardziej. No Marek Franek będzie musiał coś zmienić, być może bardziej taktycznie zawalczyć, no bo on jednak chciał wyjść typowo na urwanie głowy. Ale to zapowiadał zresztą w rozmowie z nami. Tak, zgadzam się tutaj z tobą. Natomiast wiesz co, jeśli Marek wywodzi się z boksu, szanuję go za to, że wziął walkę w K1, natomiast on nawet nie próbuje kopać i to jest po prostu jego... Nie jest przyzwyczajony po prostu do tego Dokładnie. typu technik. Dokładnie, więc nie wiem, czy na jego miejscu wziąłbym walkę właśnie w Formule K1 z Grzesiem, który no, ma spore doświadczenie. Zaraz zobaczymy tą powtórkę, po którym był liczony. Ale można na pewno wyróżnić te backfist. O, O. proszę, kapitalnie. Idealnie w punkt. Ale patrz jaki Grzesiu tutaj, widzimy go teraz w klatce już, jaki jest nabuzowany. Tak. No Grzegorz chce pójść za ciosem. On chce zakończyć tą walkę na swoją korzyść, przed czasem. Ale nie trafiłem z moją uwagą, bo walka wyszła Tak, poza jest pierwszą druga rundę. runda numer 2. Wow. Oj, poluje znowu na wysokie kopnięcie, ale to nie będzie liczenie, bo sędzia uznał, że Marek się pośliznął. Ale zauważ, strasznie nisko gardy trzyma Marek. I jeszcze raz. To powinno być liczenie już. Tak jest. Liczony po raz drugi. Marek Franek na razie siedzi, no nie staje nam tutaj do stójki. Czy to będzie koniec tego pojedynku? Ale wraca. Jeszcze dopuści sędzia. Ale zaraz to się może zakończyć. I myślę, że tak będzie na pewno, jeśli Marek nic nie zmieni. Bardzo dużo czasu. Minuta Jeśli, 20. Kuba, powiem ci tak, jeśli Marek nic nie zmieni w swojej... Zamknięty. Oj, oj, oj. w swojej taktyce, to za chwilę może mu się naprawdę ogromna krzywda stać. Ale ja nie wiem, czy taktyka coś tutaj zmieni. Po prostu Grzegorz jest lepiej przygotowany w tym pojedynku. No po prostu lepszy jest. I znowu. Wow. Piękny high kick. To się zaraz zakończy. Już sam Koniec. tutaj położył. To będzie Jest koniec. liczony po raz drugi. Jeszcze jedno liczenie w rundzie i będzie koniec walki. Ale to będzie runda już 10-7 nawet. Jeżeli oczywiście przetrwa te 50 sekund Marek Franek. Znaczy tu, wiesz co, to nawet nie ma o czym rozmawiać. No walka jest Opuści? zdecydowanie Tak jest. na korzyść Grzesia. Ja też zresztą tak obstawiałem już od samego początku, ze względu na to, że jednak no
Wiedziałem, że Marek wywodzi się tylko i wyłącznie z boksu. Co I za... podkręca tempo Grzegorz. Chcę go skończyć I to będzie szybciej. koniec tego pojedynku, czy nie? Nie, a Nie, już nie, myślałem, że będzie liczony. Ale było to chyba jednak trochę po ciosie. Ogromny doping. Grzesiu Grzegorz jest chyba Czajkowski. zirytowany, że Marek dalej tutaj... Próba wysokiego stoi. kopnięcia. I to będzie koniec tego pojedynku. 3 liczenia w rundzie. Grzegorz Czajkowski wygrywa to starcie. Bardzo ładna walka ze strony Grzegorza Czajkowskiego. Mamy pierwsze skończenie na gali. A Markowi jak najbardziej oddajemy szacunek, bo Ale nie można mu odmówić charakteru, prawda? Nie, nie, Wyszedł, nie. chciał się bić, cały czas stawał. brońcie Panie Boże, charakteru Markowi nie można odmówić, bo po tylu ciosach, które on przyjął i to z taką siłą, to nie jedna osoba by się już dawno położyła po prostu i sama chyba odklepała, wiesz? Po takim wysokim kopnięciu to wydaje mi się, że dużo osób po prostu nie chciałoby kontynuować walki. Przedstawiciela firmy Dedach Travel o wręczenie pucharu Zaraz właśnie Karol zawodników. Gancarz ogłosi Pojedynku numer 2. werdykt. Silesian MMA 24. Walkę numer 2 przez KO zwycięża reprezentant klubu Olympus Fight Club Grzegorz Czajkowski. Fucking space. Ze mną już zwycięski, radosny i szczęśliwy przede wszystkim po tym zwycięstwie przed czasem Grzegorz Czajkowski. To musiało nieść, ten doping musiał nieść od pierwszego momentu, gdy pojawiłeś się dzisiaj tutaj w klatce Silesianu, ale też od pierwszej chwili absolutnie nie dałeś centymetra przestrzeni dla swojego rywala, zamykając go świetnie, punktując, trzymając na dystans. Taki był chyba plan, świetnie go realizowałeś. Dokładnie tak. Chciałem na wstępie podziękować moim trenerom, całemu Olympus Fight Club, wszystkim poza nim. Przyjechali mnie tu dzisiaj wspierać. Dziękuję im bardzo z całego serduszka. A plan, robiliśmy to, na co pozwalał nam przeciwnik. Taki był plan w sumie, żeby kopać fronty, low kicki, wysokie kopnięcia, trzymać na dystans, uważać na nieszablonowość Marka i tyle. Wszedłeś z dobrym powerem dzisiaj na pewno do klatki, taka szybkość, dobre oczko. Myślę, że zaprezentowałeś się tutaj przed swoimi kibicami tak licznie zgromadzonymi naprawdę bardzo dobrze. Taki był plan. Bez nich nie dałbym sobie rady. Bardzo wysoko, bardzo mocno niósł mnie ten doping. No i w sumie zasługa jest to ich i mojego całego teamu. Zasłużyłeś na pewno na kolejną szansę w Silesian MMA 20. Dziękuję i liczę, że następne występy będą równie dobre. Zróbcie jeszcze raz wielki hałas dla zwycięzcy tego pojedynku, Grzegorz Czajkowski. No i oczywiście jest z nami jeszcze Marek Franek Słówko. No tak, dziękuję wszystkim i też przepraszam i dziękuję mojemu rywalowi i jego kibicom, nie? Za walkę i przepraszam. Taki jest sport, czy wygrywać, czy przegrywać. Zróbcie też brawa dla rywala Grzegorza, a więc Marek
Franek, który też na sportowo chciał podziękować za fajną walkę, za dobry, twardy bój. Za nami więc 2 pojedynki na karcie Silesian MMA 24.